Qheshwa rimayninchejpi qheshwakunaman qheshwamanta qheshwa, sonqomanta sonqo rimanarikusunchej kuraj tatakunawan kuraj mamakunawan. Chaywan kuska sipaskuna waynakuna yachaqarikusunchej kay kutipiqa imaynata evangelio kay Bolivia suyunchejman chayamorqa chaykunamanta. Chay ñawpa misionerokunaj purinanta puriychej. Chaymanta yacharikusunchej kay wakichiyninchejpi. Manaraj uj chiquitanta ñawpajman rishaspa campopi llank'ani desarrollo rural ninku chaywan ashkha watasta. Convenio Comunidad Europea chaywan llank'arqani 7 wata junt'ata Potosí llaqtaypi, Tumusla mayu uraypi, Concepción, Patirana chay chaypi puriykuyku tukuy p'unchay llank'aspa ingeniero Antonio Guerrero uj choferpiwan kinsantiyku uj rifipi. Chaymanta ch'isinqa chayanayku karqa Toropalca llaqtitaman. Tumuslamanta rispaqa wichay mayunta iskay ñan tiyan Toropalqaman chayanapaqqa. Ujnin qhara qharanta, ujnintaq takiñanta. Ñapis chapuyaykusharqaña, chapuyaykushaqtinña chay palqaman chayarpayku ari. Kunan mayninta risun, qanqa kayninta purini ninkiqa, maynintaq aswan qaylla chayarqunanchikpaq. Ay, mana yacharpanichu mayqinchu ari. Chaywanpis chapi haqay ñanpi, haqay ñan ajinitapipuni uj wasita qhawarini ch'ujllan ch'ujllaykusqita punku kicharpayasqa kashan. Haqay wasita purqakamuna, pay niwasunchik mayninchus aswan qaylla kashan chayta hap'irinanchikpaq qayllaykuna. Rifiwan chayarpayayku, qayllarpayayku, sayarpayachin chofer, choferqa uraykun, señora alqu khaniwanman. Campopiqa alqu tiyan, alqu manchaywan. Ingeniero Antonio Guerrero niwan, qan urayku imatachus kayqa tutayaykushawanchik yarqhashawan. Noqa automanta uraykurpaytawan, wasiyuq kaypichu manachu? Yaykurpayani, imaraykuchus qhishwa runa kani. Wasiyuq kaypichu kashanki manachu? Wasiyuq ashkha quwiyuq. Mapi uyarimuwanchu yaykuykullanipuni, yaykuykullanipuni, ch'inpacha, waj mayman ripunkuria. Chay ukhuta qhawaykurini tumpata pukalla k'ancharimuspa hinashan q'uncha nina chiriyaykuspa hinashan pukalla. Astawan yaykuykuspa qhawariniqa puka alcoholata kasqa, killaña k'anchachimushasqa, killawan k'anchamusasqa chay puka alcoholata. Waj, maypitaq kari? Astawan hina muyuyniyta qhawariniqa, muyoyniypi cruz junt'a kashasqa, cementerio kasqa. Usqhay usqhayllata kutirqamuni, ay, cementerio kasqa, ingeniero. Way, imataq kayri? Haku ripuna usqhayta. Mana ñanta allinta riqsispaqa mayqinchus allin ñan kashan, mayqinchus chiqan ñan kashan chaytapuni waturikunchej, mana mayñantapis rillanchejchu. Chayta nispa kay kutipi ñawpa ñankunata mask'aychej, chay ñantataq puriychej, chaymanta yacharikusunchej. Chaypaq kicharisunchej Biblianchejta, Jeremías qhelqaypi suqtakaq t'aqapi 16 chijllayninpi, mask'aychej Bibliaykichejta. Jeremías, capítulo 6, versos 16. Tarinkichejchu? Ajinata Tata Diospaq siminisqan nin. Tata Diosqa ayllunman nin. Ñankunapi sayaykuspa qhawaychej, tapurikuychej chay ñawpa ñankunata, maychus aswan allin kashan chay ñantataq puriychej. Sonqo samariytataq tarinkichej nispa pay, nispa nerqa, paykunatajrí manapuni chay ñantaqa puriykumanchu nispa nerqanku. Israelitakuna Egipto suyumanta lluqsimurqanku, puka mama qocha chawpita chimpamurqanku, ch'in pampata hamurqanku, Sinai urqukama chiyamurqanku, chay ñawpa ñankunata hamusqankuta. Qhepa wiñakuna qonqapusqanku Canaán jallp'aman chayarqanku. Chaypi Tata Diosta yupaychana wasita kay jina sumaj templota ruwaykorqanku. Paykunaqa yuyarqanku chayllapiñapunipis rikhurinkuman jina. Qonqaporqanku Tata Dios sinch'i atiywan Egiptomanta orqhomusqanta. Chay chunka jasut'ikunawan qonqapusqanku chay ch'in pampata purisqankuta. Chayllapiñapis rikhurinkuman ajina karqanku israelitakuna, Tata Diosmanta karunchakorqanku. Chanta Jeremías nejta Tata Dios chay Israel aylluman parlapayaykucherqa, Sayariychej, sayarispa chay ñawpa tatasniykichej purerqanku, chay ñanta waturikuychej, chay ñantataj puriychej. Mana allintachu purishankichej, wist'u ñanniykichej kashan, nispa Jeremías nejta willacherqa chay llajtaman. Paykuna purisajku nerqankuchu? Manapuni chay ñantaqa puriykumanchu nispa mana puriyta munarqankuchu. Jeremías qanchiskaj t'aqapi ujninkaj chijllaymanta sojtakaj chijllaykama. Jeremías capítulo 7 versos 1 al 6 nin ajinata. Tata Diosqa Jeremiasman parlapayaspa nerqa, Tata Diospaj templonpa punkunpi sayaykukuy. Chaypi kay willayta parlaykuy. Judapi tukuy tiyakojkunata, pikunachus kay punkusnejta yaykunkichej, Tata Diosta yupaychanaykichejpaj, qankuna uyariwaychej. Israelpaj Diosnin tukuy atiyniyoj Tata Diosqa kayta nisunkichej. Cheqan kawsayta kawsaj churakuychej, allin imastataj ruwaychej, noqataj kay cheqapi tiyachisqaykichej. Saqeychej ama atienekuychejchu chay llulla nisqankupi, nitaj niychejchu Tata Diospaj templon, Tata Diospaj templon, kaymin Tata Diospaj templonqa, nispa. Kawsayniykichejta allinyachiychej, ruwasqasniykichejpis cheqan kachun. Maychus kajta ujkuna ujkunawan ruwaychej, amallataj llakichiychejchu forasterota, wajcha wawata, viudata nispalla qhelqaykusqanku kaypeqa mana viudachu, warmisapa, qharisapa. Amallataj wajcha wawata, warmisapata ima llakichiychejchu, nitaj macha mana juchayoj runata kay cheqapi wañuchiychejchu. Amallataj waj dioskunata yupaychaychejchu. Qankunapaj mana allinnillaykichejpaj chaykunata ruwashankichej. Israelitakuna qonqaporqanku, wajcha wawakunamanta, warmisapakunamanta qonqapusqanku. Chay ñawpa ñanta tatanku jamusqanta Egiptomanta mama qocha chawpita chay ch'in pampata qonqapusqanku. Tata Diospaj templonta sumajta ruwaykorqanku. Tata Diosqa nerqa, sichus mana cheqanta purinkichej, mana kawsayniykichejta allinchankichej chayqa, kay jallp'amanta wijch'usqaykichej, nispa nerqa. Paykunataj nerqanku, Ne, imata wijch'usun kay Tata Diospaj templonqa? Ne, kay Tata Diospaj templonpuni, imata Tata Diospaj templonmanta wijch'uwasunman? Chaypi paykunaqa atieneykukorqanku. Chanta Jeremías nejta, Isaías nejta Tata Diosqa sinch'ita parlapayaykusharqa chay ñawpa ñankunaman kutirinankuta. Kunan p'unchaykunapi mana Israel aylluchu kanchej. Chaywanpis kallanchejtaj Diospaj llajtan, Jesucristoj iglesian, Jesucristoj yawarninwan rantisqa iglesia. Noqanchejpis kikinta atieneykukullanchejtaj kay israelitakuna jina, imatachá ruwayman wakiykunchej chayllapiña creeykapunchej. Unión Cristianaqa nin, ni estatutos nin ajinata, ni estatutos kashan, hermanoy. Estatutos nin, estatutospi kawsananchej tiyan. Estatutos, hermanos, estatutos, estatutos, Unión Cristiana ukhupeqa aswan estatutos valen Tata Diospaj simi nisqanmanta nisqaqa. Hermanos libres ukhupitaj, ni hermanos, sana doctrina, hermanos, sana doctrina kanan tiyan, hermanos, sana doctrina, hermanoy, sana doctrina, hermano, aswan sana doctrina. Nitaj yachankuchu imachus doctrina kasqallantapis. Sapa uj ruwasqanchejpi kunanpis israelitakuna jina atieniykukushallanchejtaj. Wakin iglesiakunaqa ayuno hermanoy, ayuno hermano, ayunanapuni tiyan. Aswan ayuno valen Tata Diospaj simi nisqanmanta nisqaqa. Isaiaspaj qhelqasqanpi 62 t'aqapi chunkakaj chijllayninpi kay jinata nin. Mayk'ataq chayri. Isaías capítulo 62 versos 10 a hermanoy. Punkusnejta puriychej, llajtaspaj ñanta kicharipuychej. Chay ñan t'uqus kashan chayta khuskachaychej. Ñanmanta rumista uqhariychej. Tukuy runas rikunankupaj wiphaylatapis pataman uqhariychej. Ñankuna t'uqurara kashan, mana allinchu kashan, chay t'uqurara ñankunata chiqanchaychej, junt'achiychej. Tata Dios nerqa purisqaykichej, ñanniykichej mana allinchu kashan, chayta allinch'aychej nispa. Isaías nijta, Jeremías nijta, Tata Dios sinch'ita Israel aylluta parlapayarqa. Kunanchej, mana Israel ayllumantachu kanchej, mana chayqa Diospaj llajtan, Jesucristoj yawarninwan rantisqa iglesia. Kunanqa noqanchej qhepa wiñakunaqa mana yachanchejñachu. Imayna ñak'ariywanchus chayamorqa Tata Diospaj siminisqan kay Bolivia suyunchejman. Yachankichejchu? Yachankichejchu? Yuyanchej ajina hermanokuna kasqallantañapuni iglesiakuna, sumaq bancosniyuq, púlpito vidriomanta lliphipirishaj, computadora, ay haqay tocanakuna. Mana ajinachu karqa ñawpa misionerospaj puriyninqa, chaykunata yacharikusunchej kay ch'isipi. Rumiwan ch'anqasqa, aqhawan hich'asqa, qhatiykachasqa karqanku ñawpa misionerokunaqa. Mayu kantukunapi puñukuspa, ch'in pampakunapi jarakuspa purirqanku. Unión Cristiana Evangélica ukhumanta misionero Jorge Alam, Hermanos Libres ukhumanta don Frank Haggerty, aswan riqsisqa don Francisco Haggerty, Ned Mejar, doña Mavis Randall, kunanpitaq paykuna hina purin. Qhawariktinchik kay Jorge Alan, Unión Cristiana ukhumanta, mulapi wawasninta tharata chaqnaykamuspa cajonespi chiyamurqa San Pedro kama, chaypi Tata Diospaj siminisqanta willarayta qallarerqa. Caballopi Villazonmanta hasta Cochabamba llaqtakama. Don Francisco Haggerty chiyamurqa Argentinanta Tupisa llaqtaman. Chayman chiyamullarqataq huk misionero Ned Mejar. Don Francisco Santa Cruz llaqtapi p'ampakun, Don Ned Mejartaq ripun llaqtanpi p'ampaykullankuñataq. Kay misionerokunaqa Tupisamanta puririmusqanku mulata alquilakuspa Tupisa, chaymanta hamusqanku Cotagaita llaqtaman. Cotagaita mayu urayta Tata Diospaq simi nisqanta willaraspa yaykusqanku. Santiago tusuychus ima tusuychus kanman karqa. Mayta chay rancho entero machasqa tusurishanku nin. Chayman folletitusta haywaspa kay misionerakuna chimpasqanku. Aqhawan hich'asqanku, tragowan qallasqanku. Aqha hanch'ita riqsinkichikchu? Aqha hanch'ita riqsinkichu? Mana kay señoritas riqsinñachu. Aqha hanch'i puro. Ay, Tata Dios bendecisuchun. Gracias. Picharakuspa, yachani Clisa llaqtapi q'etatomateon ch'anqasqanku Tata Diospaq simi nisqanta willaraqtinkuqa, chayta pichararikuspa, Tata Dios bendecisuchun, ni hayk'aq kutirikchu kanku. Diospaq iglesian, Jesucristoq yawarninwan rantisqa, Tata Dios niwanchej Diospaq iglesianta sayariychej, chay ñawpa ñankunata puriyta qallariychej. Kay iskay misionerokuna, las 3 de la tarde chay chayta uraykampusqanku chaypi, Don Frank, Don Ned, aqha hanch'i puro. Trago q'aparishaj. Paykunaj alojamientonkuqa karqa mayu kantu, mayu kantullapi jarakusqanku. Muletankuman chhallitata rantikuspa qaraykuspa chaypi mikhurikushasqanku. Yachachej hamawt'a profesor uraykamusqa chay ranchomanta nisqa, Ya, misioneros gringuitos, ripuychej kaymanta, mana llakiy kananta munanichu. Llajta sinchi phiñasqa kashan, ripuychej. Gracias, profesor, gracias. Inti chinkaykurqusqantawan, mulankuta sipiykuspa chajnaykuytawan, Cotagayta mayu urayta mayuy mayu ripusqanku. Pikunataj kaypi Potosí jap'imanta Cotagaytamanta kankichejchu ujllapis? Kanchu? Jaqay kashan payta waturiychej mayninchus Cotagayta mayu. Cotagayta mayuqa ancho mayu, urayman urayman risqanman, Pampa Higueras, Pampa Grande, aswan aswan k'ullkuyaykun, yakuqa astawan a ashkhayaykun. Tuta risqanku, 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 yakuqa aswan ashkha. Ñapis cinturapiña. Chawpi tuta chay chayta rishajtinku yaku yaku mulanku yakupi urmarpasqa wijch'uykurpayakun. Alquilasqarajtaj. Mana yachaykuchu maymantachus kallpata orqorqayku mulataqa sayarichispa iskaymanta qhatatarqoyku ñak'ayta llojsiyku. Paykunaqa purerqanku azuquitarnintin, kachisituntin, jak'ituntin, tukuy imitantin. Venderiway, mana kanchu, mana kanchu, mana kanchu chaylla kaj. Qhatatarqoyku mulata, tukuy ima joq'o, azúcar chullusqa. Fideo kajpis q'eta pacha, kachipis, k'achitanku, tukuy ima joq'o. Asirikun don Net Mejar, cebollalla sanituqa. Cebollaqa machullurpanchu ari. Cebollalla sanituqa. Tukuy tuta joq'o p'achitawan, joq'o zapato, sut'iyaj palqaman Camargo uray mayuman llojsisqanku. Yarqhasqa mana mikhusqa tukuy tuta ukhunkupi p'acha ch'akin. Chanta nini, Diospaj iglesian mana chay ñantachu purishanchej, sayariychej, chay ñawpa ñankunata puriychej. Chaymanta wichay mayunta jamusqanku. Uj hotelcitoman chayasqanku chawpi p'unchayta. Mikhuysituta wayk'urqapuwayku. Ah, ya, ya. Chaypajqa tatakura chay comunidadpi nisqa chay herejesta wañuchiychej nispa. Wañuchinkuman karqa manachus chay profesor uraykun chayqa. Payqa cheqanchananta niapis chayman chayarpasqaña. Chay mikhuy wayk'ojta nisqa venenaykuy. Don Francisco Haggerty unaytaña kasqa, ay ma mikhuymanchu kayqa millay, ma mikhuymanchu. Paykunaj mikhunankuqa wajinataj. Don Ned payqa nin, yarqhasqa kasharqani, mikhuykuni. Mikhuykuytawan mayu kantupi jarakorqayku chayman kutipuni, umay nanayta qallarin, lanzay atiwan uma nanay, venenasqa mikhunata mikhuykusqanrayku. Payqa nin, uj campesinito yuritupi kawra lechecituta apampuwan. Kay lechecituta ujyachiy chay thanichinqa venenaykusunkichej. Chay lechecituwan kutirini, q'ayantin mask'amuyku chay campesinituta, chay yurituta kutichipunaykupaj, ni maypi estancia kanchu, mana kanchu wasi. Noqaqa yuyani Tata Dios angelninta kachamorqa kawsayniyta waqaychananpaj. Pitaj kunan chay ñanta purin ajinata qhatiykachasqa? Imaynatachá Israel aylluta nerqa, kikillantataj kunan p'unchay Tata Dios niwanchej, sayariychej, chay ñawpa ñankunata waturikuychej, chay ñantataj puriychej. Kunan noqanchej iglesia jina purisaj nisunchu, israelitakuna jinachu, manapuni chay ñantaqa puriykumanchu nisun. Ima nisuntaj? Purisunchu? Thaskisunchu? Aswanpis ama imatapis nisajchu ninkichejsina. Hermanos Libres ukhupi pachaj watanta junt'aykushajtin, chay misionerokuna kanku kay pikunachus venenasqa karqanku chaykuna. Doña Mavis de Randall, payqa nin sipasita chiyamurqani. Villazonman, Villazonmanta Tupiza, Tupisamanta Uyunikamaqa semana kurajpi chayaj kayku chay t'iyu pampanta. Mulapi. Chaypis kunanqa tiyan naylon, mana unayqa naylonqa kajchu. Naylon cuentamantaqa karqa lona, rakhu llasa. Tardeyaykusqantawan inti chinkaykusqantawanqa t'iytuta ajinata allarqoj kayku, chayman lonata mast'aykuspa mulaka runakunata chaypi puñukoj kayku. Q'ayantin uj día puriyta riytawan, t'iytuta allarqoytawan lonata mast'aykuspa chaypi puñukoj kayku. Semana kurajpi chayaj kayku. Chay abuelita cuentakun ajinata. Manchayqa kaj pata wayra jamojtin, wayraqa jamun nin t'iutaqa montonarpayan. Chay p'ampaykunawaykumanta manchachikoj kayku. Jinallatataj kutimpoj kayku. Diospaj iglesian sayariychej, chay ñawpa ñankunata waturikuychej, chay ñantataj puriychej, mana allintachu purishanchej, munasqa hermanokuna. Kay chay hermano Don Ned Mejar mayqentachus venenaykorqanku, venenasqamanta kutirerqa. Kay misioneroqa qheshwakunamantaqa mana imatapis allinta yachasqachu. Kay misioneroqa yachasqa chay p'unchaypiqa burrullapi purina kaj, paywan parlarejti mayk'otayoj kanki, mayk'otayoj kanki. Chay pachasqa kasharqani 40 watayojsina. 40 watayoj hermano. Noqaqa 45 watataña kani, qanmanta aswan boliviano kani. Aria, aswan boliviano. Chaywanpis kay misioneroqa yachasqa campopi burroqa sutiyojpuni nin. Sapa comunidadman chayaspa burruta mañakoj. Chaypi saqaytawan kutimpoj, chaypi ujtañataj mañakoj. Payqa burruta sutinmanta parlapayta yachasqa. Mañakuytawan imataj sutin? Uqillijlla. Kay ujri imataj? Azulejo. Sapa burrito sutiyoj ha, ichari? Burruj sutintaqa sumajta yachasqa payqa. Ujpiqa chayasqa uj burro. Ima sutin? Azulejo. Kay ujpajtari? Hermano, mana sutiyojchu chayqa. Willaway, willaway, imataj sutin? Willallaway, imataj sutin? Ay, imaynata willasqayki? Mana sutiyojchu. Willaway, sutiyojpuni ruwaj. Imataj sutin? Gringo niyku, hermanoy. Gringota sutichasqanku imaraykuchus chay burritoqa yurajsitu karqa nin. Ah, ya, azulejo, gringo, ya. Payqa sumajta burruta mat'iyta yachaj. Burruta mat'iykuytawan chajnaykun, sipiykun. Ya, haku rina, qhatiri, haku. Gringo por delante, gringo por detrás, vamos. Bibliasta vendespa, folletosta rak'ispa. Sayariychej, ñawpa ñankunata waturikuychej, chay ñantataj puriychej, ima ñanta purishanchej munasqa hermanokuna. Doña Mavis de Randall, pay chay t'iyuta jusk'urpaspa puñukoj, kunanqa Señorpaj ujllayninpiña. Kunanqa Tata Diosqa iglesianman nin, ñawpa ñankunata qhawaychej, tapurikuychej, chay ñawpa ñankunata, chay ñantataj puriychej nispa. Mana kunan jina kay jina sumaj cementowan chhika k'acha bancospi tiyarishankichej, manapuni chayqa karqachu unayqa. Tata Diospaj simi nisqanqa Bolivia suyunchejman chayamorqa sinch'i ñak'ariywan. Ñawpa misionerokuna apaykamorqanku kawsayninkuta churaspa, qhatiykachasqa, rumiwan ch'anqasqa. José Mongiardino, Sociedad Bíblica Gran Bretaña suyumanta. Cotagaita mayu kantupi rumiwan ch'anqasqa wañurqa. Mana saqerqankuchu cementeriopi p'ampakunanta. Tatakura kamachisqa uj herejeqa mana camposantopi p'ampakuyta atinchu. Tapial chajra kantitupi p'ampaykusqa kashan, mana yuwanichu maynejpichus, nispa Cotagaita llajtayojkunaqa cuentakunku. Tata Diospaj simi nisqanta apamojkunaqa kawsayninkuta ajinata churarqanku. Suyunchejpaj p'unchayninpi 5, 6 p'unchaykama, kay p'unchaykunalla 5, 6, 7 de agosto jatun marcha militar indigenaswan kuska mayta marcharinku. Agosto killapi 1949 watapi, año 1949, chay watapi, bautistakuna ukhumanta Oruro llajtapi uj conferenciata ruwasqanku Iglesia Cristo Resucitado. Chay iglesiapi mayk'ataj Iglesia Cristo Resucitado Orurupi riqsinkichikchu? Maki uqhariychej. Mana riqsinkichikchu? Ni pi? Waturikuychej ñawpa ñankunata, chay ñantataj puriychej, mana allintachu purishankichej, hermanosniy. Chaypi uj 50 hina hermanokuna tantakusqanku Oruro llajtapi. Chay pasayta Llallagua llajtaman risqanku, chaymantataj Merq'aymaya chayman. Chaypi tantasqa kashajtinku, rumiwan, hachawan, picowan pusajtapuni wañuykuchinku. Hermanos Bautista ukhumanta kawsayninkuta churanku. Chaypi wañupun misionero Norman Doves, 37 watayuq. Qhipanpi pastor Carlos Meneses, 32 watayuq. Pitaq kaypi kashan 32 watayuq? Makita uqhariy. Kanchu ujllapis 36 watayuq de 36 años? Nipunichu kancha kay chikapi ujllapis. Waynunchu joven pacha kawsayninta churan. Francisco Salazar, 36 watayuq. Luis Guerrero, payqa karqa nin mecánico chofer, 50 watayuq. Kurajtata Anastasio Coronel, mayk'a watayuqtaq kanman karqa? Mana yachakunchu. Maqt'a wawa, adolescente, Aniceto Flores, 16 watayuq. Kay ñawpaqayki sayashan chaymanta uj watapiwan sullk'a. Tata Diospaj simi nisqanta willarasqanrayku, conferenciaman risqanrayku chay maqt'itu kawsayninta churan. Don Emilio Llanos. Mana Don Emilio Llanoschu, Emilio Llanos 12 watayuq. ¿Quién tiene 12 años aquí? ¿Hay alguien? Takanarikullanku paykuna. Pay, pay, mama uq maki uqharimunanchu. 12 watitayuq. Vicente Choque, 13 watayuq. Rumiwan ch'anqasqa, achawan picuwan waqtasqa kawsayninkuta churanku Merq'aymaya comunidadpi chay ayllupi. Mana yachanchikchu ñawpa ñankunata, ñawpa misionerokunaq purisqanta. Oruro llaqtaman chayaytawanqa, mayqintaq chay iglesia Cristo Resucitado, chay chiqanta chayarquni kunanqa sumaq iglesia. Mana sena ñawpa ñankunata riqsinchikchu. Unión Cristiana Evangélica ukhumanta misionerokunaq puriyninta kunanqa qhawarisunchik. Misionero Walter Herron, warmin señora Violeta, San Ramón llaqtaman risqanku Beni hap'iypi. Chaypi warmin wawitata paqarichikuytawan wañupusqa 25 watayuq. Misionero Walter Herron, mana allinta yuyarqukunichu. Cochabambamanta lluqsimuspa Colomi puntata yaykuna karqa nin Puerto Todos Santos, chaymanta barcopi hasta maykamachus, chaymantataq uj día puriyta uj comunidadman Tata Diospaq simi nisqanta willaranankupaq. 25 watayuq jovencito qhari warmi, warmin Violeta, wawata paqarichikuytawan wañupusqa. Runaq llaqtanpi. Mana parlayninta parlanchu. Mana yachanichu imachus llakiynin karqa kay misionero Walter Jerrompaj sonqonpi. Warminta p'ampaykuytawan chay recién nacidito wawita marq'arisqa uj p'unchay junt'ata carretapi llojsimorqa. Wawita waqajtin imata ujyachirqari? Chay p'unchaykunapi mana karqachu leche instantánea, mana karqachu pañales desechables. Mayuman chayamuytawan barcopi wawitan ichurisqa sapitan yuyani Puerto Todos Santosman llojsimorqa, Cochabamba llajtamanta llajtanman sonqochakuj kutiporqa wawitan ichurisqa. Kay ñawpa misionerokunaj puriyninta mana rejsinchejchu, mana yachanchejchu. Sinch'i ñak'ariywan, llakiywan Tata Diospaj simi nisqanqa chayamorqa. Ajinata ruwasojtinku qan ujtawan kutiwajchu? Ujtawan kutiwajchu? Noqa kutiymanñachu. Warmiy p'ampaykuni chay runaj llajtanpi. Sonqochakuytawan kutirimorqa, watejmanta chay cheqanman rillarqataj Tata Diospaj simi nisqanta willaraj. Chanta kay ch'isipi nini, iglesia, sayariy, chay ñawpa ñankunata waturikuy, chay ñawpa ñankunata puriyta qallariy, hermanoy. Kaymanta iglesia Sebastián Pagadorpi parlajtiy, sut'inchasqayta tukuytawan uraqapojtiy uj hermana chimpaykamuwan. Hermanoy, chay kurajtataqa tiyuy karqa, rejsini. Arí, ajinapuni karqa, wawita kasharqani. Mana facilchu karqa Tata Diospaj simi nisqan willarayqa. Kunanrí yana cajasta tawqaykukunchej kay ladopi jaqay ladopi chawpi tutakama sut'iyaykama ch'ajwarinchej. Mana kay yuyaypichu kani munasqa waynuchukuna sipakukuna. ¿Dónde están los alegres, los felices? Saltaychej corderito hina, cabrito hina, imata takishanchej? Tata Diospaj simi nisqanta willarajkuna ñawpa ñankunapiqa mana kanchu alegres, mana kanchu felices. Aswanpis llakiy sonqo nanay. Kawsayninkuta churarqanku, rumiwan ch'anqasqa wañurqanku, warminkuta p'ampaykurqanku runaj llajtanpi. Kay misionero Walter Jerronmanta sonqoy nanawan. Wawita waqajtin imaynata ujyacherqa, imaynata ch'inyacherqa. Ima lechetataj ujyacherqa? Ima janantitawantaj cambiarqa? Ma yachanichu. Runaj llajtanpi. Chayrayku nini, waturikuychej chay ñanta puriychej. Munashanipuni chayta Puerto Todos Santosman. Ñawpajtaqa dengue kashan, ama riychu hermanoyman chaykuchiwankuñataj. Ujtawan chayta munani, niña imapis kanchu, tukuy imata yaku apakapun, yanqhallaña rinki. Risajpuni chayasaj chay Puerto Todos Santos, chay ñawpa ñankunata waturikoj. Kunan Tata Diosqa iglesianman nin, ñawpa ñankunata qhawaychej, tapurikuychej, chay ñawpa ñankunata, chay ñantataj puriychej, nispa. Purisunchu hermanos, manachu? Purisunchu, manachu? Kay waynuchuta chay ñawpa ñanta pusarqani. Chaypis autopi, chakipi, mulapi puriytiy mapu rinmanchu karqa. Kutimunkichu waway? Mana, ni ima kajtin kutimaymanñachu. Qanlla purishay hinata mana noqaqa puriymanñachu. Israelitakuna kikillantaj mana chay ñantaqa puriymanchu. Kunan p'unchayqa manaña munanchejchu. Takina, tusuna, t'ajllarikuna, mikhuna chayllataña munanchej. Chayqa mana Tata Diospaj simi nisqanman hinachu. Hebreos qhelqaypi 11 t'aqapi 37 chijllaypi ajinata nin. Wakinkunaqa. Rumi ch'anqaywan ch'allpasqa wañurqanku. Wakinkunataj serruchuwan khuchusqa, espadawan wañuchisqa ima karqanku. Kaymanta jaqayman purerqanku oveja qaraswan, cabra qaraswan p'achallisqa, mana imayoj, llakisqa, maqasqa ima. Ichapis kay qhelqajqa parlan Eliasmanta, ichapis parlan Juan Bautistamanta. Juan Bautistaqa camello qaramanta p'achallisqa, monte lachiwana abeja misk'ita mikhuspa. Pachi hermanas, pachis niykichej, wijsa junt'asqa sumaj chawllata mikhurini. Kay Tata Diospaj simi nisqanta willarajkunaqa manapuni chaytaqa mikhurqankuchu. Sonqoyta nanachiwanku, mana munanichu ninawankuta. Hermanoy, jamuriwaykuman iglesiaykuman, mayk'atataj cobranki? Mana tatakurachu kani misa ruwasqaymanta cobranaypaj. Kay ñawpa misionerokunaj purisqankuta willarayta munaspa junt'aspa rillani. Astawan sonqoyta nanachiwanku, imitatataj wayk'urqapusajku, imitata mikhukunki. Qanqa mikhunawan rantiyta munashawanki. Noqaqa Tata Diospaj simi nisqanta sut'inchanay tiyan. Sayariychej, chay ñawpa ñankunata puriychej. Kay pachaqa chay jina sajra kaspa, mana paykunapaj jinachu karqa. Ch'in pampaspi, orqospi ima ayqeykachakuspa purerqanku. Qaqa jusk'uspi, jallp'a t'oqospi ima kawsakurqanku, Tata Diospaj simi nisqanta willarasqankupi. Tukuy chaykunaqa creesqankurayku Diospaj ñawpaqenpi allin runapaj rejsichikurqanku. Chaywanpis Diospaj qosaj nisqanta mana jap'erqankuchu. Diosqa aswan allin imasta noqanchejpaj wakicherqa, noqanchejwan khuska paykunapis allin kaypi junt'asqa kanankupaj. Paykunaqa cheqan runapaj, allin runapaj rejsisqa karqanku. Kunan noqanchej imayna runapaj rejsisqataj kanchej? Allin runapaj qhawasqachu kanchej? Chayri mana kajpi qhawasqachu? Hermanos Libres ukhupi pachaj watanta junt'aykushajtin, chay ñawpa ñankunata mask'aspa jamurqani Villazonmanta Tupiza Cotagayta. Cotagayta wichay mayuta llojsiykamuyku. Tumusla wichay mayuta llojsimuyku. Paykunaqa mulapi caballopi jamurqanku. Kunan p'unchay mulapi jamuyqa qaranarí, maymanta tarisun? Aswanpis fierro caballollapi rina nispa bicicletallapi jamurqayku. Mana caballopipunichu. Tumusla mayu wichaypi ujniykojta bicicleta pincharpayakun. Jamurqayku don Luis Palacios, don Policarpio Rodríguez, noqapiwan. Chaypi parchan bicicletata. Hermano Luis evangeliota willayta qallarin, uj mama jaqay mama jina tojnituyo jamun. Dios Tata munakusunki, evangeliota willaraspa purishayku. Pachaj watata kayninta misionero jamorqa. Tata Diosman kutirikuy nispa chimpaykun. Kuraj mamaqa nin, he, imatajra? Mayk'ajtajra? Hermanochu kanki? Arí, hermano kayku. Kaypi chay hermanoman chayankichu, chay hermanoqa. Niqa mut'i waqirikuytapis yachanchuqa. Sajraqa. Qampis hinacha kanki ari, mana noqa chimpakuymanchu. Chay ñawpa hermanokunaqa allin runapaj rejsisqa karqanku. Kunan comunidadninchejpi, sindicatonchejpi, ayllunchejpi imayna runapaj rejsisqataj kanchej? Allin runapaj rejsisqachu? Sumaj runapaj qhawasqachu? Chaymanta Toropalca llajtitaman chayaykamuyku. Las 3 de la tarde Toropalca llajtapi, sapa llajtaman chayasqaykupi kuraj kamachejman chimpajpuni kayku. Alcalde, corregidor, subprefecto. Señor corregidor, pachaj watata kayninta evangeliota willaraspa pasarqa misionero Guillermo Paine, chayta yuyarikuspa jamushayku, kunan kay plazaykichejpi. Diospaj eva Tata Diospaj simin nisqanta willarisaqku, permisota qoriwayku, señor corregidor. Niapis corregidorqa candado oqharisqa ch'ataykurqospa ripushasqaña. Jaqay jaqay corregidor llojserqamushanña. Correyku. Señor corregidor, kay ayaya, watejmanta kicharin pasaykuchayku. Tome asiento, pastor, tiyarikuy, tiyarikuychej, imitatataq munankichej. Ajinata willarayta munashayku, chayta rejsirichej jamuyku. Ah, wale jamusqa kanki, pastor, tiyarikuy. Paqarin las 7 de la mañanamanta kay horaskama mana mikhusqa kashani. Chay hermanosniyki quejanaykukunku, ni uj ni uj k'umuykukuyta munankuchu. K'amiriwaj pastor, icha qanta uyarisunkuman. Allin runapaj rejsisqachu kanku. Comunidadkunapi simi tapasqa rikhurini. Ah, pero chay hermanoykiqa chay hinallaqa, imapaj chay hina kanaypaj. Ah, chay hermanos, imapaj ch'akimachasqa hina paykunaqa phiñanaykukushanku, qhichunaykukushanku. Imapaj chay hina. Iglesiapi hermano sayariychej, ñawpa ñankunata waturikuychej, chay ñantataj puriychej, allin runapaj qhawasqa kaychej comunidadniykichejpi hermanos. Rejsinkichejchu chay runata? Mayk'ataq rejsinkichej? Maki uqhariychej. Nipuni pitapis qankunaqa rejsinkichejchu. Don Doroteo Mamani, Orinuka llajtamanta, presidentej llajtanmanta, payqa llamawan llamata qhatiriykukuspa, kay vallinta tunasani, jaqay ukhu Santa Cruz tinkuykama, saypina chay chaykama chayajnin, evangeliota willaraspa, Clisa llajtapi purisqan yachakun. Payqa escalerata lijrallanpi lijrariykukuspa llamaj qhepanta apakapuj, sumaj wapu runa karqa. Pay runaqa llamawan kuska Tata Diospaj simirisqanta willaspa purerqa. Hermanoy, loqhusqaman jamuriy. Loqhusqaman jamuriy, hermanoy, mink'awan. Loqhusqaman noqaqa autopi chayarini. Don Doroteo Mamani chaypiña kashasqa. Autopi kuterqanpuni. Payqa nin, noqaqa tunasanimanraj rirqunay kashan, chakipi llojsimpullasaj. Kunanqa tatito manaña purikuyta atinchu. May ñanta purishanchej, hermanosniy. Payqa bautizarqa mana yuyakunchu mayk'atachus bautizanipis. Pitaj kay wawqenchejpaj ñanninta purisqanta kunan purishan? Mana pi munankuchu. Qanllapis niriwaj, hermanoy. Payqa yuyan Unión Cristianamanta kasqayta. Mana ninichu, mana qankunamantachu kani, mana risajchu nispa, mana sonqonta nanachinayrayku. Iglesianmanta ni pi kuyurikuyta munanchu. Chay tukuy iglesias rikhurichisqan wijch'usqa kashan. P'achitanwan, warminwan. Kay runakuna hina purej kunan p'unchay mana kanchu. Chanta kayta wakichini, sayariychej, ñawpa ñankunata waturikuychej, chay ñantataj puriychej evangeliota willaspa. May ñanta purishanchej, hermanosniy. Chayrayku liwi makista uqhariychej, Hebreos qhelqaypi 12 t'aqapi, 12 chijllaypi nin. Chayrayku liwi makista uqhariychej, llawchiyasqa chaki moqostapis kallpachaychej, chaki ñankunata cheqanchaychej, cojopis ama astawan ch'utachikapunanpaj, mana chayqa sanoyapunanpaj. Pitaj chay cojo? Hermanosninchej pikuna mana jamunkuñachu, noqanchej juchayoj kanchej. Ñanmanta urmapunku, ni pi aysarej chay hermanota ririnchu. Chayrayku liwi makista uqhuriychej, qonqorikunata qonqorikuychej, Tata Diosmanta mañakuychej. Chay cojo hermanos thanikuspa kutiykanpunanpaj, ama astawan wist'unanpaj. Atisqaykichejta mask'aychej tukuywan allinta kawsakuyta, hinallataj juchamanta t'aqasqa llimphu kawsayniyuq kaytapis. Mana chaywanqa Señorpaj uyanta manapuni pipis rikunqachu. Llimphu kawsayniyoj, juchamanta t'aqasqa, Diospaj wawan, cheqan runapaj rejsisqa. Chay runa chay ñawpa ñanta purejqa. Allinta qhawakuychej, phajtataj pipis Diospaj qhasilla k'acha yanapayninmanta karunchakamunman, karunchakapunman. Phajtataj ima jaya sonqo yuyaypis saphijina p'utumuspa mana allin kawsayta apaykamusunkichejman. Chaynejtataj ashkhas pantachisqa kanku. Jaya sonqo sunch'uta rejsinkichejchu? Noqaqa rejsini orqo sunch'u, china sunch'u. China sunch'uqa zanahoria jina wachaykurin, yuguta aradota p'akin. Sonqonchejpi sajra kawsay ajinata saphichaykun. Hermanosqa chejninasqa puro ni jayk'aj perdonta mañankuchu. Iglesia evangélica aswan parlan perdonmanta, reconciliacionmanta, noqanchej purataj ni jayk'aj reconciliakunchejchu. Perdonmanta parlanchej, noqanchej pura ni jayk'aj perdonanakuyta yachanchejchu. Chay liwi makista oqharina, qonqorikunata, qonqor chakimanta Tata Diosmanta mañakuna. Sichus pijpatapis sonqonta nanaykuchin jaya sonqo kashan. Jesucristoj pampachayninta mañakuspa perdonta mañakuy hermanoykimanta, hermanaykimanta. Perdonaway hermanoy pantaykuni. Runaqa runalla pantayniyoj kanchej. Perdonta mañajtinchejqa uyariwasun. Perdonta mañana. Chay jaya sonqo kashan sonqonchejpi chayta wijch'una. Perdonaway hermanoy sonqoyta nanaykuchiwa, sonqituykita nanaykuchini. Mana allinchu kawsayni, mana allintachu purini, perdonaway hermanoy. Hermanoy icha sonqoykita nanachiyki sinch'ita parlani, perdonaway noqatapis. Purajmanta perdonanakuspa, chay ñawpa ñankunata mask'ana, chay ñawpa ñankunata thashkiyta qallarina. May ñanta purishanchej hermanosniy, imaynataj kashan kawsayninchej. Waturikuna. Kunan p'unchaykunapi tiyapuwanchej libertad de cultos, ni pi jark'awanchejchu. Kawsaqenchejkunaqa Tata Diospaj siminisqanmanta ch'akisqa kashanku. Uj hermanoqa kay jinata niwan, mana hermanochu ah, uj kurajtata. Llajtaymantaqa tukuy ripunku, machitukunallaña qhepakuyku. Kaypiqa sumajta suriphuruwan mayta tusurej kayku, kunanqa manaña kanchu. Hermanos, conferenciata ruwakunku, tukuy hermanos kanku. T'antata q'aparishajta, q'aparishajta t'antataqa ruwarikunku. Ni mink'ariwaykuchu, mana jamurinki niwaykuchu, manchachikuyku riyta. Noqaykuqa munashaykupis mana wajyarikuwajtiyku, imaynata risajku, manchachikapuyku tatay. Qheshwa runaqa munan visitaykunata, jamuriy kuska tiyarikusunchej nispa mink'arinata. Mana mink'arishanchejchu. Kay conferenciataj mayk'ataj kay vecinokunata mink'arispa purimurqanchejchu? Radio nejtaj qaparirpayanchej, jamuychej. Qheshwa masinchejqa suyakun rispa parlapayaykurimunata, kuska payarikuykunata, kuska tiyarikusun ari, jamuriwanki ari, mink'arikushayki ari. Chay qheshwakunaj kawsaynin chay usun. Sayariychej, ñawpa ñankunata waturikuychej, chay ñantataj puriychej. Mana sina chay ñantachu purishanchej. Mana chay ñantachu purishanchej. Hermanunchej Samuel Tirado Bautistakuna ukhumanta Potosí llajtapi. Payqa nin Vilacaya llajtitapi campañitata ruwakusharqayku. Ujllata machasqas rikhuriykamunku, wasimanta rumi ch'anqaykamunku, punkuta jayt'aspa apaykamunku. Ujta yaykumun maqawayku, laq'awayku, takawan. Kunan takiycha, kunan takiycha. Takiyku a. Tukuy sufrisqasninchejmanta pay yachan khuyawanchejtaj. Mana Cristo jina amigo kanchu. Ni ujpis, ni ujpis. Takirikuyku. Ah, takinkichejchu. Ahora ujtawan takiya. Takiy maqawayku. Watejpis takirillaykutaj. Maqasqa. Ch'allpasqa, q'aqawan pich'asqa. Ñawpa hermanosninchis ñak'arerqanku Tata Diospaj simi nisqanta chayachimunawanchejpaj. Kunan noqanchej may ñanta purishanchej, imaynata kawsashanchej. Tata Dios khuyarikuchun iglesianmanta. Hermanos, chay ñawpa ñankunata puriyta qallariychej. Chay ñawpa ñankunata waturikuspa thashkiriychej. Mana sina allintachu purishanchej, hermanosniy. Tata Dios bendicichun palabranta kay ch'isipi. Chay ñawpa ñankunata puriyta qallarina. Diosllawan. Ni pi pay jina chika santochu, ni pi pi.